Шаьш зуда ялочу хенахь пхеа зудчух ларлолаш. Оцу пхеннах аша цхьаъ ялайо-кх, шу дахар цкъа а ирсе хир дац шу. Бала хьоьгур бу уьш шайн дахарехь, Делан дӀадовллалц. Дуьххьарлерниг а, дукха балхамаш беш ерг. Ахь мел чӀогӀа леррина и реза хилийта гӀерташ хӀума дарх, реза ца хуьлу иза. Ахь мел чӀогӀа дика хӀума дарх, цунна мах ца хадабо цо, даим балхамаш беш, даим балхамаш беш. Хьо суьйранна балхара цӀа а веана, хьо Ӏуьйранна балха ваххалц балхамаш беш, балхамаш беш, хӀусамда кхочуш хӀитто цо. Цуьнца дахар цкъа а ирсе хир дац. ШолгӀаниг а, ша хьуна еззал гӀерташ, ша даимна хьуна юьйцуш ерг. Со хьайга еана ирс дара хьан, со хьоьга ца еанехь, хьаммо югур йолуш яра, со ахь дӀаяхийча а югур ю хьаммо, со хьайга кхачарна воккхавеш Ӏехьа бохуш, ша хьуна даимна юьйцуш, тӀехъетташ. Даим ша хьуна юьйцуш, хьуна бала латтош ерг. Цунах ларлолаш. КхоалгӀаниг а, некъа бахаме сатуьйсуш ерг ю, шен долчух кхачо ца еш. И цхьана хьошалгӀа а яхана цӀа еача, хӀусамда вен хьийзаво цо. ХьенегӀар чоьнаш иштта кечйина яй, хьенегӀар декъа тӀехь иштта хазнаш яй, уьш иштта хаза Ӏаш бай, суна а беза церан санна бахамаш, суна а еза церан санна хаза чоьнаш, бохуш, хӀусамда холчу хӀитто цо. Долу доцург охьадилла бохуш. ЙоьалгӀаниг а, ша шен дегӀаца бен цхьаьллиг цхьана хӀуманца бала боцург ю. Ша шен дегӀан кеп-куц кечдина, нахаца ша хаза ю аьллачхьана, шен хӀусамдеций бала бац цунна, шен доьзалций бала бац цунна, нахана ша кечъелла араялелчхьана. Иза уьш хуьлу тахана шортта а. ПхоьалгӀаниг а, са даӀар доцуш, даимна хабар дуьйцуш ерг. Цхьа а пайде доцуш, нахана луьйш, гӀийбат, бухтан, эладита, ягӀар яр, йитар, даим цхьа а пайде доцуш дукха хабар дуьйцуш ерг. Иштта чух ларлолаш.